That's really very hard story. Ah, Welcome to Fukuoka, ladies and gentlemen. The local time is 14 minutes past 7 on Saturday morning on the 3rd of October. The temperature is 20 degrees Celsius, 68 degrees Fahrenheit. You are required to remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign is switched off, and ensure that your mobile phone and other portable electronic devices remain off until aircraft doors are opened. Do remember to remove your personal belongings from your seat pockets and take care when opening the overhead compartments. If you need assistance at the airport,
Please approach our ground staff after disembarkation. We thank you for flying Singapore Airlines, a member of Star Alliance. 皆様、福岡空港に着陸いたしました。ただいまの時刻は10月3日土曜日午前7時40分、気温は20度でございます。ベルト着用の際が消えますまで、お席にお座りのままお待ちください。携帯電話のご使用は飛行機をお降りになるまでお控えください。シートポケットにお忘れ物のございませんようご確認くださいませ。お席の上の物入れは飛行機が止まってからお気をつけてお開けください。空港にてお手伝いの必要な方はシンガポール航空地上職員までお知らせくださいませ。皆様ご搭乗いただきましてありがとうございました。この次もどうぞスターアライアンスメンバーシンガポール航空をご利用くださいますようお待ちいたしております。